唔好意思，又有女鬼。哇你啊，肥仔。二選一，倫敦聖誕市集、海德公園嘅 Winter Wonderland 定係 Covent Garden 嘅 Christmas Market？其實 Winter Wonderland 咧係 OK 嘅，咁但係咧近幾年佢開始要收錢。如果你係中午至夜晚入場咧，你就要買飛。我自己就會中意 Covent Garden。一層嘅地面建築啦，咁但係佢有兩個 hall 嘅裝飾係靚啦，同埋佢會有一棵好大嘅聖誕樹。Covent Garden 定係 Trafalgar Square？Trafalgar Square 咧喺National Gallery 前面都係幾 iconic 嘅，佢係有個噴水池啦，跟住4隻獅子。如果你有睇一啲比較英國嘅影集，都應該會見過。但係咧佢嗰個聖誕市集就比較細，咁我會揀 Covent Garden。Covent Garden 定係 Leicester Square？Leicester Square 咧其實係比較細，佢好近 Chinatown 啦。如果你去 Chinatown，你係一定會見到。佢有時會整一啲幾特別嘅主題，咁但係每年聖誕節其實我覺得來來去啲嘢都係差唔多，咁我會揀 Covent Garden。唔好意思，Okay. 又有女鬼。你啊，肥仔，跑嚟跑去。OK，講到邊度？OK，Covent Garden 定係 Winter by the River at London Bridge City？By the River 嗰個其實係 OK 嘅，我都幾中意。咁我會揀 By the River。By the River 定係 Borough Market？Borough Market 其實來來去去都係差唔多，但係 Borough Market 就多啲嘢睇咯。但係我會揀 By the River。By the River 定係 South Bank Centre？我好似冇去過，我揀 By the River。By the River 定係 King's Cross？King's Cross 其實唔係聖誕 market，其實出邊都有市集嘅，咁其實最多都係多少少嘢咯。咁我會揀 By the River。By the River。大家如果去咗嘅話，就喺下邊留言，你覺得邊個係最好嘅 Christmas market？再話俾我哋聽，你隻貓係咁撩嗰塊面。